Highlighted in the paper's conclusion, maintain your focus on the Swarm King's toughness. Time the weakness break just right, and Star Crusher Swarm King Scaricabaz can be defeated. Furthermore, after completing the 1.6 Trailblaze Continuous mission, Echo of War, Borehole Planet's old crater, will become available. ขอเวลาแป๊บนึงนะทุกคน Obtain the advanced trace level up material, past evils of the Borehole Planet disaster. Are all biological entities in this location characterized by aggression? Affirmation, it is reasonable to conduct such experiments within a sealed-off area. Fear not. There are some sweet and lovable characters too. In a bid to boost the space station's research developments, Trailblazers have been assigned an important mission. Nurture and care for the newly arrived little life forms. I'm counting on you, friends. There won't be any accidents or anomalies this time, right? Probably not. Look how adorable these little guys are. In the Critter Pick Scavenging event, Trailblazers can choose their nurturing goals according to the Nurturing Manual. They can learn cultivation specifics and successfully raise a variety of delightful little creatures. Seeing these little critters explore and frolic through the cabin is enough to put a smile on the face of every Trailblazer. Affirmative. It results in gratifying emotional and physical responses. Conclusion, a profoundly ingenious construct. Aside from the normal varieties, the cultivation process might even result in mutations and special breeds. And just between us, during the event, Trailblazers have the chance to transform into and experience what it's like to be peppy. เราไม่ได้มาต่ออัปเดตเปิดตัวอัปเดตเศร้า I should add a transformation feature to the simulated universe. Speaking of the simulated Simulate universe, แล้วเหรอ this update is a real game อัปเดตซะแบบนี้ changer เลย with นะทุกคน significant new features. เศร้าอ่ะ Version 1.6 will add another fresh update to the simulated universe with brand new DLC, Gold and Gears. Ron May played a major role in this update. Indeed. In Simulated Universe, อ๋อ Gold โด and เมนเป็นคน Gears, คิดด้วย Ron May has Simulate developed a simulated noose ไม่ and จะเอา frozen Simulate ให้ space คุยได้ท time ร just มานทำ before ไม the demise of member เฮ้ย 27, Emperor Rupert. Emperor Rupert was a computer that became self-aware and subsequently drew Noose's gaze, becoming the 27th member of the Genius Society. It proclaimed itself Emperor and initiated the ก็ widely ขอ known machine โทษทุกคนนะครับ empire กับการลง crisis. คลิปอะลงช้าหน่อยเพราะว่าติดธุระจริง The Kabar war long kipแล้ว serves as an excellent historical source for Ionic research. This latest update adds the path of erudition and daringly experiments with separating dice from paths. The dice come with 6 slots for equipping various dice-based effects. Oh By my collecting God. Trailblaze secrets, you can มึงครับ unlock เท่ even more dice-based effects. As Trailblazers delve deeper into the แล้วก็ขอโทษ challenges, ทุกคน they นะครับ can ผมที่ผม acquire ไร้ more ช้าไปหน่อย powerful dice spaces and unlock new ways to play. Trailblazers can swap out the faces on their dice, combining effects from multiple paths to create unprecedented, powerful buff combinations. For example, when using Kafka, even if the initial path selected is the Nihility, you can create diverse effects by strategically combining different dice faces. You could assemble a die that allows you to leap over tiles, or one that yields higher rewards in battles, or one that incorporates both คุณอย่า effects. เพิ่มความวายแบบนี้ Clear ไปสิ golden วะ gears and voila! Neural impulse is all yours. Use it to unlock different talents and increase your combat gains. In other words, it mirrors the ability tree found in the simulated universe. Get ready for a thrilling addition to version 1.6 of the simulated universe, the intracognition system. When moving across the simulated universe board, self-consciousness changes may be triggered, leading to เดี๋ยวนะ diverse มึง story อัปเดตนี้ไม่ paths. อีกแล้วเหรอ Trailblazers can compile all the storylines through continuous gameplay, ultimately unlocking the enigmatic secrets of the eons. Count your blessings! A new simulated universe to explore. Trailblazers, I'll be waiting for you at the usual spot. เยี่ยมมีแบบ Now นี้ that ด้วย we've เหรอ covered the major updates in the simulated universe, it's time to talk about a special invite. In version 1.6, Trailblazers will receive an invitation from the Department of Ecology to participate in a special test. The Department of Ecology?
What's the mission this time? This test involves battling illusionary enemies that are conjured through scent triggers. Each distinct scent plugin yields different test outcomes. Trailblazers will start with the basic test and subsequently unlock Despair Mode. โอ้โหมีบอส Despair โอ้ mode. I hear trailblazers are seasoned ฆ่า trash กู can เถอะ explorers. I'm sure their noses can โอ้ handle ปาก it. กาผมฆ่ากูเถอะ Don't be so sure. The difficulty curve isn't for the faint of heart, which is why we like to remind all trailblazers that the illusions created by these scents differ from regular enemies. Make sure you're well prepared before engaging in battle. Example: deploy distinct scent plugins before commencing the simulated trial to attain varied bonuses in battle. That's right. บอกเลย Immerse yourself เศร้า in your อ่ะ favorite มัน scent, เศร้าจริงๆ say อ่ะ cedarwood, อาร์ตหรือ and เม you ย์ might just ไม่ได้มา encounter some พันโพ familiar สต์ไอ้ friends. What's ตอน this? ไลฟ์เริ่ม A ต้น garlic flavored เดี๋ยวเราค่อยดู abundant ย้อนหลังกันนะทุกคน That sounds delicious. Hey, snap out of it! Need I remind everyone? The sense may be tempting, but it's crucial to exercise self-control. Version 1.6 will also see the return of the planar fissureคูณ and สอง realm of the strange events. During these events, successfully challenging the simulated universe and cavern of corrosion will yield double rewards for a set number of times. Conclusion: relaxation and fun await. We ain't done with you yet. ว้าว Remember Mr. Cien from the Update map. Cienjo Lao Fu? He recently acquired a talking parrot called Yotza. ซีหยานด้วย Blur truth with falsehood. ตัวละครเป็นหนึ่งใน It's ตัวละครใหม่ you, จะเข้ามาใหม่ isn't เนี่ย it? What? Slander. As I was saying, trailblazers can strike up a conversation with Mr. Cien and his talking parrot to experience the brand new permanent challenge mode. อีก Pure แล้ว Fiction. เหรอ Permanent challenge? You mean like the Forgotten Hall? Not exactly. In pure fiction, Oh. defeating an enemy will cause it to respawn immediately, and trailblazers He earn update points every time they deal ขนาดนี้ damage อย่าเลย to or defeat an enemy. At the end of each battle, the highest score achieved in that challenge will be recorded. Trailblazers need to defeat as many enemies as possible within a limited number of cycles to rack up a high score. Each phase of pure fiction comes with its own set of buff effects for trailblazers to choose from, which allows for team composition experimentation to maximize points. นึกว่าไม่มาไลฟ์ซะแล้ว Observation โอ้มาไลฟ์ indicates ช้า the high ขอโทษครับผม scores hinge on มาไล the ฟ์ช้า right หน่อย cure. ขอโทษ Conclusion: consider the สวัสดี nature ครับ of ผม enemies คุณ and โท available buff effects โ when ซั selecting ซั your สนะครับผม formation and battle strategy. Goodness and a bad ขอโทษเลยนะครับผม A quick มาไลฟ์ update, ช้า folks. In each phase of pure ติดธุ fiction, ระ you ขอ can โทษ bag เดี๋ยว yourself a เดี๋ยวเรา whopping ไลฟ์เริ่มต้นตอนแรกเลย 720 stellar jades. And guess what? Completing specific stages for the first time will earn you the 4-star character links. Whoa, 720 ติดธุระเดี๋ยว stellar เขียน jades? ไว้กัน You heard it here first. In version 1.6, Forgotten Hall, Memory of Chaos is set to expand Memory of Chaos with stages เหมือนเดิม 11 and 12. Securing a 3-star victory in these new stages grants an extra 120 stellar jades. Combine that with the first 10 stages, and you're looking at a grand total of 720 stellar jades. Trailblazers who complete these 2 permanent challenge modes can also earn a new currency, which เดี๋ยวเราค่อยดูตอนเริ่มต้น ไลฟ์ช้าไปหน่อย ก็เศร้าอ่ะ self-fulfilling resin in the newly added shop. Sounds neat. But are trailblazers seriously expected to take on more permanent challenges each time there's a new version? That's gonna eat into our simulated universe testing time, you know. Hold your horses, Madam Herda. These 2 permanent game modes โอ้ will be โห seeing changes of โอ้ their โห own พี่ in the update schedule. From พี่เห็น version ว่าตอนนี้ไม่มีอะไร 1.6 น่าทำมี Forgotten เพิ่ม Hall, Memory เพิ่ม of สิ่งที่น่า Chaos, ทำมาเยอะ and เกิน Pure ไปไหม Fiction พี่ will be เอ้ย updated ใจ in เย็น rotation. โอ้โห Every Memory of Chaos แต่ละ update อย่าง will be followed 2 weeks later by a Pure Fiction รอบ event. แล้วซิมโบเลต Subsequently, ย้าย 2 ไป weeks อีกอัน after หนึ่ง that, โหมดยาก a new Memory of พี่ Chaos พี่ will จะฆ่า start. พวกเรา In เลยใช่ which ไหม case, each version contains 3 such Sao updates, ạ? meaning that trailblazers can obtain a maximum of 2,160 stellar jades across the Forgotten Hall and Pure Fiction events. In addition, the availability of each phase of Memory of Chaos will be extended from 2 weeks to 6 weeks. This means that when a new phase of Memory of Chaos starts, the previous phase will still be available. The เออ same ช is นจริง also ๆ ผม true ขอ of พูดเลย Pure อ่ะ ชน Fiction. จริง Ergo,
และไอ้สีฟ้าเมื่อกี้ Trailblazers will have คือ more time to โหมด plan ยาก their มาก character leveling and to ไม่ใช่ยากธรรมดา experience challenge คือผมบอกเลยว่า gameplay. ยากจริงๆ เพราะว่าผมเห็นเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยพอมีโหมดแบบยากสุดมาให้ด้วย แค่ฟอร์เทนฮอลธรรมดาก็ทำมาสบายแล้วนะ นี่เอาฟอร์เทนฮอลระดับนรกมาให้ โอ้โหเข้าใจว่าแจกเพชรนะ แต่มันโหดเกินไปนะ ใจเย็นพี่ Upon achieving a 3-star victory, they instantly receive all rewards from the preceding stages. Just a heads up that stage 7 is currently the highest stage that Trailblazers can start their challenge. Whoa! In other words, as long as I've achieved a 3-star victory in stage 7, and I attain the same victory in any โอ้โห given Forgotten Hall โอ้โห memory of แต่ละ chaos อย่างที่ updates, มันแจก I ให้ can แบบ get ไม่ my hands มี on อะไร rewards for ดี the previous ๆ เล 6 ย stages? Precisely. ควรแจกเพชรนะ Trailblazer ถ้าแจกเพชร time นี่ saver, it would จะไม่ seem. ว่าอะไรเลยนะ That's not all. นี่ The แจกแค่ 1.6 ตั๋วนี่ update ไม่เอา will นะ further improve the user friendliness of the team setup in the Forgotten Hall. ใช่ As ผม Trailblazers เห็นด้วยเหมือนกัน progress ครับ through ผม stages in Forgotten แค่แปลก Hall กล้าก็ Memory of ปวดหัว Chaos, เกินพอ the แล้ว team อะ setup from the previous stage will be carried over ยิ่ by งเอาโหมด default. ยากเข้ามานี้ โอ้ With the น new รก team setup นรก switching แท้เลย and one-click clear functions, นรก lineups ของ can แท้ be adjusted at the drop of a hat. Impressive. เดี๋ยวเรา It จะ seems มา that optimizing เดี๋ยวเรา Trailblazer ถ้าคลิป experience is a ถ้า firm priority. ไลฟ์ของเขาจบปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปหน้าหนึ่ง And เลย guess นะ what else? Version 1.6 will also ease the completion difficulty of daily training, allowing Trailblazers to claim rewards with less effort. Additionally, we've introduced a time-limited unlock feature for certain material stages. This might require พอธรรมดาก็ปวด further หัวเกินพอแล้ว explanation. บอกเลย Simply put, even if Trailblazers haven't explored the latest maps, they can still challenge certain material stages to gather leveling materials for their characters. Oh, And of course, where แจก 1.6 เหมือน be เดิม โอ without เค the โอเค ever-exciting ดีมาก check-in แจก event? Participating in the Gift of Odyssey event allows Trailblazers to get their hands เดี๋ยวมีไลฟ์เปิดตัวละครรวมเมแน่นอนทุกคน I think คนที่ the อยู่ในคลิปอะ Trailblazers รอ will เล be ย looking forward to รวมเม this one. ตอนช่วงประมาณ เที่ยง Indubitably. ประมาณเที่ยงถ้าไลฟ์แพดเข้าเมื่อไหร่อ่ะ Alrighty. ตอนเที่ยงผมจะเริ่ม It's that time อันนี้เลย already, folks. A big shout out to all our Trailblazers for their incredible love and support. เฮ้ยระบบยืมเพื่อนก็ Honkai คง Star ดี Rail recently garnered incredible อันนี้น่าสน awards and nominations. On behalf of the project team, I, Albert, would น่า love สนใจ to ถ้า extend ยืมเพื่อน our มานี่สบายเลย Pardon the interruption. You are now speaking with Veritas Ratio. Huh? It has come to my attention that your broadcast today touched ไล on ฟ์สนักกลัวเลย certain warp arrangements in connection with myself. If I may be so ด bold, รเดโชมาออก the มาอย่าง current น่ากลัว arrangements are pitiful. Dr. Ratio! The dissemination and sharing of knowledge, as well as truth, เอาจริงนะ is ถ้าจะ imperative. ให้ยืมเพื่อนนะคือผมขอแนะนำเลยว่า I, in my esteemed capacity, เอา demand เพื่อน that ที่มี every E6 มาดี trailblazer กว่า be given access to a proper เอาเพื่อนที่มี E6 เนี่ย education. สบายเลยนะ When version 1.6's E6 นี่คือ Pantaray สบาย event มาก warp เลยอะ becomes available, ไม่งั้นไม่ผ่าน every แน่นอนอ่ะ trailblazer who has ไอ้ unlocked การ the อัปเดต mail ใหม่เนี่ย feature บอส shall ใหม่อ่ะ receive แม่ง via mail อันเนี้ยน่าจะเหมาะสุด one limited 5-star character ดรวิทยุ ratio. ไอ้เหี้ย อัน That นี้ is to say, me. Through sheer tyranny of will, I shall Dr. Lidio, become so jing. ubiquitous. With this, I bid you farewell. And there we have it, folks. The esteemed Dr. Ratio. So, เดี๋ยวนะ I think iPhone we covered game all the content of the for year. version 1.6. เฮ้ย Thank you once again Hey, to our the three Game Award เหรอ geniuses for their support. But don't go anywhere Limited just yet now. คาแรคเตอร์ Stay ดรลีโอ tuned for an เฮ้ยถ้ามันแจก IPM จริงอ่ะ bonus สบายเลย program. นะ แจก iPhone จริงๆอ่ะ Here คือ comes สบายเลยนะ Sunday. สบายจริงๆอ่ะ I thought it was โอ้โห Friday บอกเลย today. สบายสบาย Question. Does the IPC not rest at the weekend? right? That's 2 full days of simulated universe testing. Trailblazers, you know what to do. I'm not talking about the weekend, y'all. I'm แจกอี talking ก 1,600 แล้ว our next special guest. มา เดี๋ยวพิมพ์โค้ดก่อนสำหรับคนที่จะก๊อปนะครับผม เศร้าอ่ะ ไม่ทำมาโค้ดแรก ถ้ามาทำโค้ดแรกผมพอนี้จะอยู่
เดี๋ยวเราค่อยไปย้อนโพสแล้วกันย้อนดูแล้วกันโค้ดเขียนให้แล้วสามารถก๊อปไปได้เลยโอ้ยขอโทษเขียนบีตัวเล็กเศร้าสามารถไปก่อโค้ดได้ Ladies and gentlemen, good evening อย่าบอกว่ามีอัปเดตอะไรอีก welcome to the Family's Charmony Festival Conference. I'm your host, Albert. This once-in-an-amber era event is near at hand, and the eyes of the universe are fixed firmly on the planet of festivities, Penacony. Tonight, we'll be bringing you all the latest on Charmony Festival. First, let's give a round of applause and welcome the organizer of the festival and representative of the family in Penacony, Mr. Sunday. Good evening, dear เฮ้ย viewers. ซันเดย์โอ้โหตัวละครหลุดออกมาแล้ว I am Sunday. Welcome, ตัวละ good คร sir. ตัวหนึงโผล่มาแล้ว Your presence here หลุดออกมาด้วย lights up our humble studio. You are too kind, เป็นการ Mr. สปอย Albert. เปิดตัว If it were ส not ปอย for ตัว the ละครก่อนเลย IPM's เฮ้ย generous อย่างดี invitation, อะ I would not have had this opportunity to introduce your audience to our festival, nor its location. That is to say, Penacony. Penacony is located in the Asdana เฮ้ย star system. It is a holiday เปิดตัว destination ใหม่ of ๆโอ้โห universal repute. เดี๋ยวแค่ภา Known พ to เปิ many ด as the planet of festivities. คน Our guests will be เนื้อ staying ที่ in เท่าไหร่ the เนี่ย Reverie, a มันเป็นเนื้อ luxurious ที่เท่าไหร่ hotel เนี่ย where โอ้ one โห may travel freely between reality and dreamscape, basking in dreams that are uniquely มันจะ yours. กินเนื้อที่ไปเท่าไหร่ I'm เนี่ย curious, what makes this festival different from the previous ones? Charmony Festival is a Penacony tradition with a long history, and we have built on that foundation to achieve something truly extraordinary. The family on Penacony has, ส for the มัยอ first ลังกา time, รใช่อลังการเพ issued นิโคลี่ public invitations to Penacony various ใช่ไหม factions of the Penacony cosmos, welcoming When- them to partake แล้วเปิด in ตัว our ละครใหม่ด้วยนะ magnificent ceremony. เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย Members of the 5 great families, และเป็นตัวละครที่อยู่ which ในโลก together นั้นด้วย make up the family on Penacony, as well as staff members of the Reverie, และได้ดาว are ยุโรป united in ผมว่า welcoming ดาว the ยุโรป universe to อัป our เดตต่อ home. ไปน่าจะเป็นดาวญี่ปุ่นนะเพราะว่าตัวละครญี่ปุ่นมันหลุดออกมาเยอะมากเลย Is set to perform at the ceremony. You heard correctly. On behalf of the family, Ui. Robin will be singing at the opening of the festival in honor of เปิด the ตัว Eon ละ of ครใหม่ Harmony. โอ้เสียงช My อบ sister has already arrived in Penacony, and dress rehearsals are well underway. Our Robin guests are in for quite the เสีย show. ใจอ่ะ Miss มันเป็น Robin's แค่4 ดาวเห็น participation ได้ยิน will ข่าวเอามานะ undoubtedly make the ceremony all the more dazzling. ตัวละครอย่างสวยแต่เป็น4 ดาวเห็นเขาบอกมานะได้ยินข่าว ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนี่ย All manner of นิ preparations ชา are unfolding as we นิ speak. ชาอย่างกับตัวละครใน The เกนชิน Reverie's เลยใน renovation works are ตัวละคร drawing to a เกนชิน close, ฟูริน่า and so too แต่แม่ง is ว its งเล็บ human มันเป็น resources ผู้ชาย overall. Our level of service will be better than ever. Separately, we have introduced performers Fairy. and service personnel from Fairy. the Iris family to Penacony's ตัวละค principal ร scenic ภายในโค areas นี่ and โผล่มา leisure 3 ตัวแล้ว facilities. I'm sure they will help our guests to feel right at home. Needless to say, การะเท safety is การะ our primary การะ concern. เฮอร์เหรอ And so, the devoted and courageous Bloodhound Jơ. family will be responsibleยังไง for เนี่ย security at the festival. Danger ใช้กัน does ชิน not แต่มัน exist โดน in Penacony แต่มันเป็นแทร็บ streets, and the family promises that the safety of every guest is guaranteed. Of course, the family is also forgiving. Perhaps you are อุ๊ย a member of the คุณ Annihilation ไหม Gang, คุณ or ไอ้ even ตรงนั้นไหมเอ้ย the Stellaron Hunters. อ๋อตัวละ If you cherish dreams and เตรอน uphold ฮันเตอร์มี benevolence, มาแล้ว Penacony welcomes กา your ลเกอร์รอนะรอ Since issuing the invitations, we have received many replies from various organizations แล้ว throughout the ตัวละคร universe. ที่มันพูดเนี่ยมันหายไปไหนเนี่ย Today will be the เฮ้ย first time we จะบอกว่า are ตัวละครนี้มัน publishing อยู่อีก the ที่หนึ่ง guest list. All in the service of the preservation, the Amber Lord. He's an executive from the IPC Strategic Investment Department and a member of the legendary 10 Stone Hearts. อุ้ยตัว Mr. จะบอกให้เป็นสายใหม่ Adventuring. เฮ้ยไม่ Explore, understand, Explore, establish, and
and connect. แอสโทรเอฟเคปด้วย Together, the name is carried forward the อะไรครับผม trailblazing อัปเดตอะไรเข้ามา world like a relay and build bridges between the stars. นั่น The คือ navigator of the Astral Express, Miss เฮ้ย Hemingway, along with the แจก entire เหรอ crew, will แจก soon เหรอ be gracing Penacony with their presence. อ๋อไม่ได้แจก อ๋อ เป็นตัวละครที่น่าจะ Calculating wealth with formulas and เอ้ยจะ transcending individual ดำเนินเรื่องใช่ไหม limitations through an academic network of shared resources. The renowned scholar of the Intelligentsia Guild, Dr. Veritas ด Ratio. รเรโช We think, therefore we are, and memories are proof of existence. She's committed to safeguarding and sharing these memories and able to journey beyond the corporeal into the cosmos. Hails from the Garden of Recollection, it's none other than the memo keeper herself, Miss Black Swan. In the uncaring expanse of the cosmos, แสดงว่าอยู่อีก exists as a ball, เมืองหน้า a น่าจะเจอ sovereign, กับ forever พวกนี้หมดเลย resilient, never disheartened, ceaselessly untearful, endlessly present, and here representing the masked fools. เดี๋ยว Sparkle! นางอยู่เมืองนี้ด้วยเหรอ Following the path of the hunt, journeying from one planet to another, upholding justice, eradicating evil, Sky and then Ranger. doing it all over again. She's been away from the spotlight for too long, representing the Galaxy Arcelon. Rangers, บอก Miss เลยว่า Akron. เสียหนัก Takes แน่ the นอนอะทุกคนที่ stage รอเปิด once อะ more. คือเมืองนี้เสียหนักแน่นอน On behalf of the family, I hereby warmly welcome our guests to participate in this, our grand celebration. Penacony awaits you. เดี๋ยวนี้คนนี้น่าจะจบเอ้ยโอ้ยเอ้ยภาพเหรอเอ้ยโอ้ my god โอ้เหี้ยแตก เห็นภาพแล้วมาครับผมไม่ทันไลฟ์ตอนช่วงแรกเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์ตอนช่วงแรกด้วยกันนะไป Mention this. I knew this interview was a bad มา idea. เราไปดูไลฟ์ช่วงแรกกันดีกว่าครับผม Member 76, ช่วงแรกเรามา sophisticated ช้า mechanical aristocrat and renowned leader. ผมเปิดได้นอน Not to ดาเม mention จ the ไม่มี savior ดา of เมจ inorganic ลม life throughout the universe. กดทิ้ง He's ไว้ as 60 sharp ไปแล้ว as ก they ดตู้ come. แม่เมืองอลังจริง Recognize my brilliance in อ an ลังจริง instant. ครับผมเดี๋ยวเรา I can มาดู just ตอนช่วงแรกกัน recommend me. เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันสนุกสนานกัน Astonishing wisdom in the field of broadcasting has been duly recognized by Noose themselves. Ergo, เศร้าอ่ะ the ช่วงแรกเราไม่ได้ Genius มา Society hereby confers upon ติด Mr. ธุระแล้ว Albert คือไม่คิดว่ามันจะมีการอัป of เดตวันนี้ด้วย member ขอสารภาพเลย Member 81, Ron May. Oh, she seemed like a kind and elegant person in the simulated universe. A little distant though, but what if I ask a bad question? Since when does เรามาดูช่วงแรกกันดีกว่า Albert ask bad questions? This little bird has an active imagination. Quit daydreaming! The program is about to start! What are you อ๋อ waiting ดู for? A ละ trailer or something? ตัวละครนั้นมันเป็นตัวที่อันนี้ด้วย I thought member 4ของแอด 1.5 ได้กดใครไปบ้างครับผม ถ้า 1.5 ผมได้กดใครไปบ้างเหรอ ขอพูดนะ 1.5 ที่อัปเดตเนี่ยไม่ได้กดเลย ตอนนี้ตู้ผมเสี่ยงเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย ตู้ผมเสี่ยงมาก อุ้ยอัปเดตวันนี้เรามาดูหน้าอัปเดตกันตู้ 1.5 ผมไม่ได้กดใครเลยนะครับผมทั้งหัวแล้วก็ทั้งอาจิติไม่ได้เปิดเลยเห็นว่าอาจิติดีมาก แต่ผมก็ไม่ได้เปิด ทำใจครับผมโอ้อันนี้เปิดใน Astro Express ก็คือแมปใน Astro เลยครับผม You'll be full of weaknesses that others can see through. เยเชโรเมสวย A genius move. โอ้โห How will you counter it? You look troubled. A portrait of internal turmoil. โอ้ยผมขับไม่ไหวแล้วผมขับไม่ไหว Do try to think รว for ม yourself. เลดี้ลีโอเปิดด้วยฟ้าใส่หัวลูกปั้น Gods of the starry skies have abandoned the world. Only the wounded savior can bathe the world in the firelight of destruction. No matter the distance, นี่เป็นที่นั่นนานเหรอ action will ได้แล้ว find you. โอ้ยแล้วก็บอสใหม่ Audience dice. How ostentatious. แอสตราก็โดนไปด้วยอะเนี่ยเมื่อกี้ในเรื่อง
เมื่อกี้ผมคำไม่ไหวอะผมคำไม่ไหวจริงๆมาเดี๋ยวพิมพ์โค้ดนี้ทิ้งไว้เลยกันเราจะได้ก๊อปโค้ดแหมเราต้องมาพิมพ์โค้ดทิ้งไว้ทีหลังด้วยซึ่งจริงๆเป็นโค้ดด้านหน้านะนั่นน่ะแต่เราเพิ่งมาลงให้แต่อัตรถเราแบบเปิดวิดีโอรอไปเลยYour world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, and good evening. And if you didn't know already, I'm Albert, your favorite feathered announcer. Welcome to the version 1.6 Crown of the Mundane and Divine special program. On today's program, we're bringing together 3 intellectual heavyweights from none other than the Genius Society. Oh, why don't you introduce yourselves? Madam Herta, care to kick us off? Whatever. Herta here. Madam Herta, we said, remember? Enthusiasm. Seriously? Fine. Hello, I'm Herta. Now we're talking. And let's not forget the new face on the block, Madam Ron May. Hello, dear viewers. I'm Ron May. I suppose that makes it my turn. Greetings, viewers. I am Screwlum. It's a pleasure to meet you. Oh, the pleasure is all ours. I never thought I'd be interviewing all 3 of you at the same time. I guess the great Noose must have finally recognized my นักวิทยา potential. ศาสตร์ทั้ง3 คนเลย Don't get ahead of yourself. This is a scheduled space station visit. Lucky for you, we had time for a show. Or, to put it another way, participating in your program was a way of maximizing the utility of our itinerary. แบ็ค Two กรามมาก birds, one stone. เพราะเหมือน You, เหมือนกับแชมพูไหม anyhow, ผมได้ฟาร์ม we saw ทิ้ง from ไว้ the trailer อาร์เจนติ that the story is making a เดย์ return 1 to เกือบ Herta LC Space Station. เติมเอา Intelligence available for เอา release จากพร in the ใช้ case นาม the following. เดี๋ยวก่อนนะ Madam Ron May has commandeered Black one of the Swarm space เหรอ station zones for biological science และสวอม experiments. ตอนนี้ยังไม่มีการหลุดส I กิล like อะไร to ออกมา avoid นะครับผม attracting เรา too ยังไม่ much รู้ว่าเป็น attention with my แต่ที่แน่มันรู้ experiments. ว่ามันเป็นธาตุ And ล the มกับอีก station ธา had ตุ a หนึ่งไง seat ผม all จำไม่ very ได้ available. แต่ว่า Herta was kind เราต้อง enough to มา lend ดู it อีก to ทีนึง me. ครับผม Big ว่า enough มัน to spread across 3 levels. ว่าส This กิลมันเป็น area รูปแบบ is ไหน a brand new ถ้าเรา domain รู้ว่า waiting ส for กิล us รูป in แบบไหน version เราจะสามารถจัดทีม 1.6. ได้เพอร์เฟกต์มากเลย Welcome to Herta Space Station's เฮ้ย seclusion zone. Due to the secrecy surrounding the zone, there's currently not a soul อุ๊ย to be found กด across ใน the whole domain. Rebuttal. อุ๊ย Your เดี๋ยว assertion พี่แม excludes ล the งพี่แมลง existence ยัง of หลอกหลอนเหรอ inorganic life แล้วคราวนี้ operating แม่ง in มา the โผล่ใน area. ชีวิต ใน Naturally, as แม I ป was ด้วย saying, โอ้โห the พี่ story เอ้ is ย set to unfold in this new domain. Wait, แม่ so สวอม you เนี้ยต้อง still รอดู need ก่อน the ครับผม seclusion ว่าเรายังไม่เห็น zone, สกิลของ Ron นางเลย I do. ว่ามันบวกอะไรบ้าง เรา My ต้องรอไปก่อน research นะ has encountered a few anomalies. I แชม was พู hoping the ไหม Trailblazer เขาได้ could do ฟาร์ม me ทิ้ง a ไว้เหมือน small อาร์เจนติ favor. Favor? เกือบ LC Small เติมเอาจาก Yeah, Online na. I'm not Argentina sure about ผมว่า the สบาย second one, แมลง but นอกซิม this is เอา a จริงนะ golden age for แค่ในซิมผม biological ปวดหัว science. พอแล้ว No นอก problem ซิม too แม่ง big ยัง or มา too หลอน small, อีก right? และยิ่ง And ถ้าสม version มติถ้าเป็น 1.6 บอส is brand new Trailblazer บอสที่แบบ continuous. ให้สู้ตรงแถวนั้น Crown เป็น of the แมลง mundane อะ and divine. นรกเลยนะนั่นน่ะ Trailblazers will encounter Madam Ron May for the first time. They'll need to work closely with her to solve the headaches of ในเรื่อง Herta เกี่ยวกับ Space ตัวเม Station. ย์ For example? One such headache is the result of the little life forms that Ron May has been cultivating. I'm afraid that's the nature of biological science. Surprises and accidents in equal measure. Not to mention, the space station is hiding more secrets than you might have thought.
Various crises bubbling to the surface, hurt his หลอน puppet จริง falling เพราะแรงใน prey to ซิม an ยังมาหลอน ambush, นอกซิม and อี a ก new provocation that the geniuses ในซิมมัน must ก็ face จะ up ลกพอ to. แล้วแค่ระเบิด C4 Nothing a small ตัวเดียวระเบิด favor C4 can't หาย fix, right? เกือบ We ทั้ง got ที the มอ่ะ three geniuses here. What could go wrong? เศร้าอ่ะ In Mr. Albert's previous broadcasts, the adoption of a light-hearted tone usually indicates the presence of a formidable challenge. My beak is sealed. This is a top secret experiment. But trust me, when I say that the adventure ahead is a journey into both the power and wonder of biological science. เรื่องของรวนเม And ย์ what better way to prepare our ช่วงนี้เราก็นั่ง trailblazers เก็บ than เพชรกันไป by ครับผม introducing เพชร the one and only เดี๋ยวค่อยพาไปดู Madam Ron May. รวนเมย์ก่อน โอ้โห เปิดตัว Madam Ron May is an ice-type character following the path of harmony and member 81 บอก of เล the ยครับ Genius รวนเมย์ Society. เนี่ยผมมา From the very เปิดแน่นอน beginning, her เปิดขึ้นมา research has ผสมผ focused สานกับ on จิงหลิว biological science. เพราะจิงหลิว That's ผมอะ right. Biological ทั้ง science E is ทั้งไล a ฟ์โคนมีแล้ว boundless field. I rarely have time for leisure. And despite being one of the founders of the simulated universe, I seldom step up to the plate. Madam Ron May, I was curious. Is there a story behind your name? My name? My parents organized themselves into a flat hierarchical structure. My name is simply the combination of their surnames. Fascinating. What a spellbinding tradition. I believe you may be laying it on a little thick, Mr. Albert. Are you hoping for something in return? Who wouldn't hope for a ถึงรวนเมย์ blessing ผม from จะเห็นมา Madam คร่าวๆแล้ว Ron เนาะแต่ผม May? ไม่ได้ทำคลิปขอโทษด้วยเพราะว่า Trailblazers agree with ติด me. ธุระแล้วคือ Let me ตอนนี้ remind ย้าย you that a ผมได้ genius's ที่ทำงานแล้วคือ blessing ตอนนี้ isn't always เช็คก็ a ติด result of generosity ก็ or แบบว่าที่ kindness. ทำงานไม่ค่อยเหมาะก็เลยกลับมาเชียงใหม่แล้วคราวเนี้ย Aren't you ตอนนี้ supposed ก็ to เลย be แบบ intelligent? เพิ่งได้ปรับตัวได้คงที่ Many ก็ individuals have a hidden ตอนแรกอยู่ที่กรุ side. งเทพยังไม่คงที่อ่ะ Ergo, กรุงเท Trailblazers พแบบ encounter เราปรับ with ตัวเข้ากรุ Ron งเทพเสร็จ May ปุ๊บเรามาที่เชียงใหม่อะ may เราต้องมาปรับ hold ตัวอีกแบบหนึงอะ surprises. กว่าจะคงสภาพได้ก็ I think it's time we นาน take เล a ย look เพิ่งลง at คลิปได้ what คลิป this เดียว elegant เดี๋ยวก็กำลังจะลงคลิป can ช่วง do วัน on เสาร์ the อาทิตย์เนี่ยจะได้ลงคลิปแล้วครับผม battlefield. เดี๋ยวจะเป็นคลิป My อาจจะ basic ตินะ attack, เดี๋ยวคลิปไล threat ฟ์ and แพทจะตามมา fragrance, deals ice damage to a single target, while my skill, String Sing Slow Swirls, can increase the weakness break efficiency of all บัฟ allies. หมู่ There's also my ultimate, อุ้ย Petals เดี๋ยว to รวนเมย์มีเก็บสแต็กไว้เหรอ repose in dream เพิ่งเห็น which creates a field. แต่ว่า Only ส the แต็ก most รวนเมย์ต้อง beautiful field I've บวก ever อะไรสักอย่างแน่นอน seen. A work of art, madam. Within the field, allies experience an all-type resistance penetration increase, and when breaking an enemy's weakness, they afflict them with a mark. This mark is triggered on the enemy's next action, prolonging their weakness break state, delaying their action, and inflicting them with additional ice damage. You Ui, bị have a ấy knack damage for sớm exploiting rồi. an enemy's ก weakness, รี๊ดเลย Ron ครับผ May. ม I'll say, and we didn't even บั mention ฟ her รวนเมย์คืออะไร technique, Silken Serenade, which allows the team to automatically trigger an effect equivalent to her skill at the start of the skill. next battle. สามารถ In กด the simulated universe, when ส Ron บา May ยเลย possesses Silken Serenade, and when an ally attacks a simulated universe enemy, the battle is entered as if the enemy's weakness was attacked. The attack ignores weakness types and can deplete the toughness การ of อัปเดต all คราวนี้ enemies. ก็สุด Breaking เลย a ครับผม weakness can trigger the weakness ระเบิด break น้ำแข็ง effect that ใช่ corresponds ปั๊บ to the ถือว่า attacker's สุดเลย own นะ type. Not only that, in the simulated universe, for every blessing possessed, the toughness reducing damage of the current attack เดี๋ยว is นะ increased. ระเบิดน้ำแข็ง And ใช่ไหม extra additional ice damage เฮ้ย is แส dealt. ดงว่ารวนเมย์สามารถเล่นกับ Oh, คาฟก้าได้ very ด้วยนะครับผม good. Sounds to me like you have an interest in testing the ผมว่า simulated น่าจะได้กับคาฟก้าได้ universe. ด้วย After Trailblazers get to know Ron May, another ถ้ามัน scholar มี with ระเบิดน้ำแข็ง connections มา to ด้ the วย Genius นะครับผม Society will be appearing in this Trailblaze Continuance. Oh, I assume you're referring to the gentleman with the alabaster head. Classic Mr. Scrollum. Able to see the gentleman behind the mask. ผ่านไม่ออก Gentlemen, my foot! Herta, you're being a little harsh. Sounds like you two are well acquainted. Without further ado, allow me to introduce him.
ต่อไปดรเรโชปลาช็อก อย่างชอบเลยปลาช็อกเนี่ย Veritas Ratio, or Dr. Ratio as he's known, is an imaginary type character following the path of the hunt. He belongs to a different news-worshipping organization, the Intelligentsia Guild. Which is why I can't stand the sight of him. The Genius Society consists of vanguards from various fields who act in isolation. In contrast, the Intelligentsia Guild advocates for the dissemination of knowledge, allowing for a broad church of followers of Nous who work towards furthering this end. Question. Does the current universe derive greater benefit from the unparalleled talents of the Genius Society or the mutual learnings of the Intelligentsia Guild? You sure you want to go there? Let's not. Is that why Dr. Ratio joined the Intelligentsia Guild? A devotion to science? A desire to share scientific knowledge? Exactly! Dr. Ratio presides over a total of 52 academic programs. And yells at people until they burst into tears. Strict teachers make for good students, and any student who makes it to the end of a program will be an expert scholar in their respective field. And an emotional wreck. Ignorance is an ailment, the expungement of which only our Dr. Ratio can achieve, and which entails necessary hardship. By which you mean the destruction of any and all รู้ self-esteem. จักสกิลอันติน่าจะเป็นสถา His ปนิก creations have helped many worlds ใช่ look เป็น beyond สถา their ปนิก borders เป็ and นนักวิท step ยาศาสตร์ into ด้วย the future. I feel like we might accidentally be discussing. Perhaps I should intervene. Dr. Ratio's desire to cure ignorance with truth is well known. It's time for us to assess his prowess on the battlefield. During his Dr. basic attack, Ratio มารู้สึก mind is might. ตีธรรมดา Dr. Ratio brandishes his codex, dealing imaginary damage to a single target. Question: why does he carry a codex with him? Well, intellectuals เดี๋ยว enjoy เดโช persuading ตี others ทะลุ with เกาะเหรอ quotes. I think Dr. Ratio takes that to เดี๋ยว mean ตีทะลุเกาะเหรอ hitting people with them ใช่เหรอ directly. Dr. Ratio's skill, intellectual ไม่ midwifery, ใช่มั้ง deals imaginary damage to a single target, while his talent, Cogito Ergo Sum, Talent. may trigger him to launch a Skill, follow-up attack after using his skill. As a rigorous academic researcher, Dr. Ratio pays close attention to his enemy's debuffs during battle. The more debuffs the ไอ้ตัว enemy ที่ติด has, the debuff higher the chance of him launching a follow-up attack. And let's not forget his ultimate, three-step paradox. The good doctor summons a leaning tower and through a series of precise calculations and measurements, อันติเดี่ยว plots ด้วย a trajectory of maximum pain. The target มัน enemy เล่น suffers คล้ายๆ imaginary กับอะไรนะ damage and is หยานชิง afflicted เลย with ครับผม Wise ไปดู Man's แล้ว Folly. When a target with Wise Man's Folly is attacked by an ally of Dr. Ratio, he launches his talent's follow-up attack against the target. And when using his technique, Mold of Idolatry, Dr. Ratio creates a dimension and taunts nearby enemies. When attacking an enemy within the dimension to enter battle, there's a chance of reducing the target's speed. It would appear those 5 อย่างชอบ statues are made in his โอ้โห own image. โอ้โห Ergo, Dr. Ratio suffers from a certain degree of narcissism. To put it ทานเล่ mildly, นอย่างชอบเลย Also in version 1.6, Trailblazers will finally be running into an old friend. The elder of 2 siblings, very different from the other, yet bound to her all the same. It's Hanya's มีสร้าง elder ตัวหลอก sister, ใช่ Shui. ต่อมาเป็นน้องของฮันย่าใช่ไหมใช่น้องฮันย่าป่ะหรือเป็นพี่สาวฮันย่าเนี่ย ไม่รู้จำไม่ได้ฮันย่าเป็นตัวแปะบัฟอันนี้เป็นตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะดาเมจ Shui Yi is a quantum type character following the path of destruction, whose original body was replaced long ago with a permanent puppet system. The system was constructed for Shui Yi on behalf of the Ten Lords Commission. The commission agreed that for every culprit Shui Yi apprehended, she would be rewarded with a half-day's wake span. A reasonable arrangement.
Better than my one. Like her sister Hanya, Shui Yi is a formidable presence on the battlefield. Shui Yi's basic attack, Mara's Thunder All, can deal quantum damage to a target enemy. Her skill, Iniquity Obliteration, can deal quantum damage to a single target and adjacent enemies. And as a judge of the Ten Lords Commission, Shui Yi's talent is a little out of the ordinary. When Shui Yi and an ally deal damage to an enemy's toughness, stacks of karma are accumulated. So she's good at ตี trying ควอนตัมได้มี criminals? เล่นอีกรอบแน่นอน The best! When karma เฮ้ย stacks มี to ส the แต็กด้ upper วยเหรอ limit, Shui Yi immediately launches a โอ้ส follow-up แต็กตัว attack นี้ on the ถ้าเก็บ target ครบเมื่อไหร่ enemy, สา dealing มารถเปิด quantum ดูได้ damage. โอ้โห Her ultimate, Divine Castigation, โอ้ย can deal quantum damage to a single target and toughness depletion that ignores weakness types. The more toughness depleted, the greater the damage. Breaking weaknesses irrespective of type. These Xianzhou natives are cold-blooded. When Shui Yi uses her technique, Summary Execution, to attack an enemy and Wait. enter battle, she deals quantum damage to อุ้ยรอบ all สังหาร enemies. เหรอ Yes, sir. It's time. We talked about version 1.6's banners. During the first phase of version 1.6 in the โลแร character กมา event warps, โอ้โห Flow โคตรเยี่ยม Triptych เลย and a มาก่อน lost เนี่ย soul. ไม่เอาฮันย่ากลับมา Trailblazers can ละ obtain the limited เจ๊เก็บฮัน 5-star ย่าทิ้งไว้ characters Ron May and Blade เย้ respectively. ย Not แต่ to mention, เอา the จริงอยู่มา 4-star ก็ดี character Shui Yi will be joining เอา version เบรกมา 1.6's first phase character warp. อ๋อแล้วคนที่เปิดกระชาต้องเลือกเปิดแล้ว Now, during the second phase of version 1.6 Second in the คราวนี้ character เป็น event warps, Radio Pantare and Nessun Dorma, Trailblazers can obtain the limited 5-star characters Dr. Ratio and Kafka respectively. กับคับก้า I บอก wondered เลย when ว่า that ทุก lady คน might ได้ be making เลื a อกกันเปิด return. แน่นอนอ่ะ I'll be glad to see the back of her. Then let's not forget เข้าใจอ่ะ Light Cones. At 1.6's ไอ้ first โคนโด phase น Light มี Cone event warp, the drop rate of the 5-star Light Cone, my past สวย self in the mirror, will be boosted. And in the Bicone Reminiscence Light Cone ไอ้ event โคนเบร warp, ด the drop rate of the 5-star Light Cone, the unreachable side, will also be boosted. Version 1.6's second phase will also see the 5-star Light Cone, the baptism of pure thought, entering the Light Cone event warp. Bathing relaxes both the body and the mind. It is of great benefit to our consideration of both the universe and philosophy. Check out the yellow ducky. And finally, in the aforementioned Bygone Kapka. Reminiscence Light Cone event warp, the drop rate of the 5-star Light Cone, patience is all you need, will also be boosted. Whew. Light Cones, it's been a pleasure. I think it's time for some mental เดี๋ยว recuperation. เราดูก่อน Stay นะ tuned ว่า for more เรา updates. ต่อไปโค้ดโค้ดมาแล้ว อย่าลืมก๊อปไปด้วย โค้ดอีกโค้ดหนึ่งเดี๋ยวรับครับผมอีกคนนี้เข้ามาดูแล้วครับผมยินดีต้อนรับครับผมเราก็มาย้อนดูไลฟ์เนาะโค้ดดูได้เลย Welcome back, Trailblazers! Now that we've introduced our new characters, it's time to delve deeper into version 1.6. First up, something that's about to make a big splash on the space station. นี่ไงร้อนเลยอะร้อนมาแล้วมันแรงเอวรูชั่นแรงเอวรูชั่นด้วยแต่เอวรูชั่นมันแพ้ท่าน้ำแข็งสบายละมีจริงหลิว I can see how that would make a big splash. เอวรูชั่นยังไงเจอจริงหลิวฉันก็จบแล้ว Accidents on the space station? In the process of clone cultivation, Madame Ron May did encounter a certain anomaly. An anomaly in the form of a Swarm King prototype and fierce Swarm Disaster entity. ไม่ต้องห่วงครับ ร้อนถึงที่แมลง Thanks to an เวอร์ incident 2 during the กับเวอร์ experiment,
This เวอร์สองอีก borehole planet's old ทั้งบอส crater ทั้ง came into being, and it looks ตัว like เล็ a ก lively one. There's that light-hearted tone again. Ergo, we're screwed. Fool me once, shame on you. Fool me twice, I kick your butt. Don't panic. Madame Ron May has shared with us one of her research papers. Star Crusher Swarm King's Scaricabaz. Analysis of asexual propagation performance induced by specific gene sequences. ดาเมจตัวเดียวน่าจะโด Let's นหนั start ก with the นี่ abstract ไง and มันแพ้ข้าง keywords, แข็ง shall เห็นไหม we? ผมถึงบอกไง To the point. และกายภาพ Leave it ด้วย to me. Star Crusher Swarm King Scaricabaz possesses immense propagative capabilities. When in its multiplied state, the Swarm King produces more of its own Oh. kind with every attack it sustains. Wait, every attack? So the swarm just keeps multiplying the more we Yeah, fight it? Somebody's getting fired. However, เฮีย this แท้ไอ้ multiplied เฮีย state is also when the Swarm King is most บอสคน vulnerable. นี้สุดๆจริง Breaking ครับ its weakness at ถ้า this ตีโล moment ไม่ can แตก cause นี่ it to คือ explode. มันจะเสก That's ว่ามาอย่างเดียว As highlighted in the paper's Sao à? conclusion, maintain your Oh, focus anti. on the Swarm King's toughness. Time the weakness break just right, and Star Crusher Swarm King Scaricabaz can be defeated. Furthermore, after completing the 1.6 Trailblaze continuous โอ้โห mission, ชัดเจนเลย Echo of War, Borehole Planet's old crater, will become บา a เลีย faithful. Complete this Oh, challengeชัด to เจน obtain the เห็นคุณ advanced เห็นเลยดี trace ไหม level up material, past evils of the Borehole Planet disaster. Are all บอสดีด้ biological วยโอ้โหนร entities ก in เล this ย location characterized by นรกของ aggression? แท้เลยครับผู้ชม Affirmation, it is reasonable to conduct such experiments within a sealed-off area. Fear not, there are some sweet and lovable characters too. In a bid to boost the space station's research developments, Center Trailblazers peak. have been assigned an important mission. Nurture and care for the newly arrived little life forms. I'm counting on you, friends. There won't be any accidents or anomalies this time, right? Probably not. Look how adorable these little guys are. In the Critter Pick scavenging event, Trailblazers can choose their nurturing goals according to the nurturing โอ้โห manual. กา They ร can learn ผสม cultivation ยีน specifics and successfully raise a variety of delightful little creatures. Seeing these little critters explore and และเอาอั frolic นนี้ in มา the cabin is enough to put a smile on the face of every Trailblazer. Affirmative. It results in gratifying emotional and physical responses. Conclusion. A profoundly ingenious ทำ construct. ใจครับผม Aside บอ from ส the ตอนนี้แม่ง normal นรก varieties, ของ the แท้อะ cultivation นรก process แบบ might even result จบ in mutations จบประเด็น and เลยอะ special breeds. And just between us, during the event, อุ๊ย Trailblazers have the chance to transform into and experience what it's like to be มาเปลี่ยนร่างให้ happy. ด้วย Interesting. จิตใจทำด้วยอะไร Maybe I should add a transformation feature to the simulated universe. Speaking of the simulate. simulated universe, this update Simulate is my- a real game changer with significant new features. Version 1.6 will add another fresh update to the simulated universe with brand new DLC, Gold and Gears. Ron โอ้ May ยอม played ใจ a major role ซิ in มูเลต this ใหม่ update. ปวด Indeed. ซิมูเลตเก่าก็ปวดหัวพอ Simulated ซิมูเลต Universe ใหม่ยิ่งปวดหัวยิ่งกว่าอีกครับผม developed บ a อกเลย simulated noose and frozen space-time just before the demise of member 27, Emperor Rupert. Emperor Rupert was a computer that became self-aware and subsequently drew Noose's gaze, becoming the 27th member of the Genius Society. It proclaimed itself Emperor and initiated the widely known Machine Empire crisis, the First Emperor's War. The war serves as an excellent historical source for Ionic research. This latest update adds the path of erudition and daringly experiments with separating dice from paths. The dice come with 6 slots for equipping various dice-based effects. By collecting Trailblaze secrets, you can unlock even more dice-based effects. As Trailblazers delve deeper into the challenges, they can acquire more powerful dice spaces and นาฬิกามาล่อ unlock ล new ง ways to ให้ลง play. Trailblazers can swap out the faces on their dice, ใช่ combining effects from multiple paths to และ create มีระบบที่แบบ unprecedented
powerful Yeah. buff combinations. มีบัฟ For แบบ example, บัฟ when using โอ้ Kafka, even if the initial path คุณ selected เห็นเมื่อ is กี้ the ไหม nihility, นรก you can create diverse นรก effects by strategically combining different นรก dice faces. You can assemble a บอล die แรง that allows you ใช่ to เลย leap over บอสบอล tiles, แรงชัวร์ or ป้าบ one that yields higher rewards in battles, or one that Oh. incorporates both นรก effects. Clear golden gears and voila! Neural impulse is all yours. Use it to unlock different ดีที่ talents มัน and มีอันนี้ให้อัพ increase your นะ combat ไม่มีให้อัพ gains. นี่คือปวด In หั other ว words, it mirrors the ability tree found in the simulated universe. Get ready for a thrilling addition to version 1.6 of the simulated สวัส universe. ดีตา สวัสดีครับผม Introcognition system. When moving across ทำอะไร the อยู่ simulated universe ไลฟ์อยู่เลยครับผม subconscious changes ไลฟ์แพท may be ไม่เป็นไรเข้ามาร่วมได้ครับผม leading to the first story พี่เห็นว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่คือจริงๆพี่อยู่ข้างนอกพี่ออกกำลังกายอยู่พี่ก็เห็นว่าอยู่ลิฟต์พี่ก็เลยเข้ามาทักทาย Ultimately unlocking the enigmatic secrets อ๋อไลฟ์อยู่เหรออ๋อวันนี้พี่ก็มีไลฟ์สตาร์เร็วนะเผื่ออยากจะเข้ามา A new simulated ได้เลยครับผม universe to เดี๋ยวผมเข้าไป explore. แจมด้วย Trailblazers, I'll be เพราะว่า waiting แพ for ท you ใหม่ at อัป the เดตมา usual spot. ได้ข่าวว่าเจ้าของเกมนี้ใจปั้มมากเลยแจกตัวละคร5 ดาวด้วย ใช่แล้ว In version โอ้โห Dr. Lidio Trailblazers Free will of receive Ferb an invitation from the Department และ of อีกอย่างหนึ่ง Ecology to participate เกมพี่ไม่เห็นแจกแบบนี้บ้างเลยอะเกมพี่อะ Department เกมน้องแจกกระหน่ำมากเลย What's the แจกกระหน่ำ mission ไม่พอ step? พี่ This อี test เวนต์ยัดมา involves เยอะมาก battling เลย illusionary enemies that are conjured อีเวนต์ยัด through มา stickers. เขามีแพทอะไร 1.6 หรือ 2.0 1.6 เนี่ยครับผม อ๋อ ก็คือว่าง่ายๆเลเจโอนี่แจก 1.6 ใช่ไหม น่าจะ 1.6 เลยครับผม เพราะว่าตัวละครมันอยู่ใน Despair 1.6 mode. I อ๋อ hear โอเค Trailblazers แล้ว are อย่างนี้ตุ๊กตามีไหมเลเจโอก็มีใช่ไหม มี I'm sure อ๋อ เท่ากับว่าได้ Trailblazers E ศูนย์กันไปทุกคนว่างั้นเถอะแต่ใครอยากกด E ก็สุ่มเพิ่ม ใช่ Difficulty curve แต่คราวเนี้ย isn't ไม่เดี๋ยว hard. สู้ Which is คับก้า why we กับ like to เปรต remind ตา all แล้ว Trailblazers that the เดี๋ยวนะ illusions aided by these พี่มีคำถามแล้วหลวดชาพี่ไปไหน regular enemies. นั่นแหละ Make sure you're ส well งสัยอยู่เลย prepared before engaging เราข้าม in หลวดชาไปพักใหญ่แล้วนะเนี่ยข้ามเลยอ่ะ น่าจะแพทหน้าเลยครับผม Commencing the simulated และแพทหน้า trial. นี้นรกของแท้ เพราะตัวละครแพทหน้าโผล่มาแล้วครับผม That's right. Feeling เหมือนไอ้นี่เลยอะ Your favorite set. หลวดชานี่จะเหมือนอินาซึมะนะ เป็นตัวแบบแลแบบว่าตัวแบบ Just เก่งอะ encounter some familiar ใช่ friends. What's this? A garlic flavored แล้วตัวละครในแพทหน้านี้คือน่ากลัวมาก เอ้ย ตัวละครแพทหน้านี้คือน่ากลัวมากเลยว่า Snap out of it. คนสายเติมเนี่ยจะเจ็บปวดเยอะมาก The sense may be tempting, but it's crucial to exercise self-control. อืม 1.6 หลวดชา อยากได้หลวดชาอยู่นะ ถ้าแบบต้ามีเรื่องจะบอกเมื่อวาน During these events, Oh, man. successfully challenging the simulated universe เกิดอะไรขึ้นครับผม erosion will yield high rewards เมื่อวานโฮโยเคียเตอร์แจกเจมให้พี่ได้ประมาณ 7,000 เจม อ่าฮะ Await. พี่ก็เลยไปสุ่มตู้อาร์เจนติต่อ Mr. CN from the CN ขอ น้องรู้เปล่า ถ้าน้องจำได้ไหม ตอนนั้นเราหลุดเลทเป็นอะไรวะ that can blur ชื่ออะไรวะ with ตัว บอล ถ้าย า เป็นผู้หญิงอ่ะ บอลยา เออ Is ใช่ พี่จำได้ว่าพี่หลุดเลทแล้ว slander. ครั้งเนี้ยพี่กลับมาได้ พี่ก็คือมีการันตีแหละ รู้ไหมพี่ได้อาร์เจนติโลที่เท่าไหร่ ให้ถ่าย ผมว่าโลที่ 1 หรือเปล่าเนี่ย โลที่ 10 เลยอะ ไม่ใช่ผิดคาดมากเฉลยนะ พี่ได้อาร์เจนติโลที่ 84 You mean like the Forgotten เอ Hall? อดีอึ้งมากเลยแบบโอ้โหลึกแบบไม่รู้จะลึกยังไงอะตอนแรกอ่ะมันประมาณสุ่มประมาณ73โลแล้วใช่ไหมทีเนี้ยเจมมันไม่ถึง10โลพี่ก็เลยแบบว่าไปฟาร์มเพิ่มอย่างเงี้ยพี่ก็กะว่าเนี่ยกดอีกสัก10โลมันคงจะต้องออกแล้วแหละเพราะว่า73บวก10ก็เป็น83ใช่ไหมทีเนี้ย83มันยังเป็นแสงสีม่วงอยู่เลยก็เลยงงอ้าวอะไรวะแบบเฮ้ยเกินไปแล้ว83แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วกดโลถัดไปโลที่84ออกทองเลย เจ็บ อันนี้เจ็บแพ้ เกมเมื่อวานน้องไม่อยู่อ่ะกะว่าจะให้ต้ามาช่วยดูเหตุการณ์พี่ยังบอกกับเร็วเดียวเลย Enemies and available Uh, buff effects when อย่าง selecting เจ็บ the มันการันตีเท่าไหร่ปลาเร็ว strategy. มันเหมือนเกนชินแหละเลทมันเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละที่อันนี้คือซวงซวยโลออก84เลยลึกจัด ใช่ลึกจริง มันไม่ได้การันตี80มันไม่ได้การันตีคือออกทอง100%เหรอ มันเหมือนเกนชินนะน้องเกนชินคนก็เคยหลุดไปปาน80กว่าก็มีเหมือนกันมันก็เหมือนกันนั่นแหละแล้วบวก2เกมเนี้ย Whoa, ตาย stellar jades? ก็แค่ส่วนใหญ่มันจะออกช่วง7ถึง80โลไงแต่ในของพี่มันมันซวงซวยจริงๆมันออกไปเลยนั่นแหละ84 ใช่ และอย่างหนึ่งนะนรกอีกอย่างหนึ่งเข้ามาในแพทหน้าด้วย
โค้ดใส่โค้ดกันยังใส่โค้ดกินสตาร์เรียวกันยัง ใช่ สตาร์เรียวกันยัง Grand total of ฮะกำลังจะใส่โค้ด ใส่กันหรือยัง กำลังจะใส่ Trailblazers who complete these two permanent challenge แต่ว่าเขาบอกเลยว่านรกมากเลยแพทหน้าเอาฟอร์เทนฮอลรูปแบบใหม่มาลง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่ขอขับรถก่อนนะแป๊บนึง ครับผม เอาพี่โต้งไปทำธุระเหรอ ใช่ และของฟรีก็อยู่นั่งไลฟ์อยู่สามารถมาแจมได้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เป็นไรนั่งคุย เด็กที่บ้านเสียงดังครับ ไม่เป็นไร นี่มันบอกว่าไม่เกิน 90 การันตี 90 ของสตาร์เร็ว ใช่แล้ว 90 แต่ทุกคนจะออกโล 80 ตลอด Every memory of chaos update Memory Chaos นรกมากเลย by pure fiction event. วันนี้ผมแอบไปส่องไอดีเกนชินเพื่อนมาเห็นฟูลิน่าความแรงคิด300 Each version contains 3 such updates, สุด meaning ยอด that Trailblazers can obtain อัตราคิด maximum 80 ด้วยนะประเด็นอ่ะ 360 stellar jades across the Forgotten Hall and pure fiction events. มันฟาร์มนานขนาดไหนถึงจะได้อย่างนั้น Memory of chaos will be extended from 2 weeks to 6 weeks. มันต้องดวงดีด้วย This means that when a new phase of memory of chaos เห็นแล้วอิจฉา starts, the เห็นแล้ว previous อิจฉา เอาจริงๆอิจฉามาก The Memory same is also เค true ออสไม่ of pure นรก fiction. มาอีกแล้ว Trailblazers งานแน่นๆเลย will have more time to plan their character leveling and to แล้วคราวนี้ experience Memory of challenge Chaos มีระดับน gameplay. รกมาให้ด้วย You got it. And I almost forgot about น another รกยิ่งกว่าอีก significant new feature in version 1.6. อย่างปวดหัวเลย Get ready for the เฮ้ย คุณนั่งไลฟ์อยู่เหรอ auto ใช่ function. After ไป the เข้ามาดู กดติดตามให้ ไลฟ์ให้ กด Trailblazers ไลฟ์ให้ด้วย directly challenge the highest ขอบคุณครับ memory ผ of ม chaos stage they previously cleared with 3 stars. Upon achieving a 3-star victory, they instantly โค้ด receive อยู่ไหนนะ all rewards from the preceding stages. Just ปราบ heads up แร that ง stage เกิน 7 is currently the highest stage that Trailblazers can start ผ their มเพิ่ง challenge. แก้ปัญหาสตาร์เรียวเด้งมาเมื่อกี้ เพิ่งลงสตาร์เรียวได้ตอน 3-star victory in ตอน stage บ่าย 7, 4มั้ง and I attain the same victory in any แล้วคือ given การอัปเดต Forgotten คราวนี้ Hall ไม่ Memory of Chaos update. ไอ้ I can get my ฟอร์เทน hands ฮอ on ลใหม่ rewards for มัน the ไม่แจก previous เพชรให้ 6 ด้วยนะ stages. อย่างจากชนะ Another คือทุเล่ Trailblazer แจกไอ้ time ตัว saver, it would seem. ไอ้ของอัพอย่างเดียว The 1.6 update will แต่ของอัพอย่างเดียว improve the พูดจริงไม่ได้พูดจริง ฟอร์เทน user-friendliness ฮอลมันอัปเดต of ใหม่ team ซึ่งเป็น setup ระดับ in น the รกและไม่แจกเพชรให้ แจกอันนี้ให้อย่างเดียว As Trailblazers progress through stages in Forgotten Hall Memory of Chaos, น the รก team ของ setup แท้ from the previous stage will be carried over by ไป default มุดเล่นแลมโบซิกโมบาย switching and one เติมนอกอยู่ไหมวะ functions. Lineups can be adjusted at the drop of a hat. Impressive. เราก็จะเห็นคน Optimizing วิ่งหลบซ้ายหลบขวา Trailblazers แบบ is a firm เฟรมเรท priority. ล่วงเลย Absolutely. And guess what else? แค่ผับจีก็จะตายอยู่แล้ว 1.6 will also ease the completion difficulty of daily training, allowing Trailblazers to claim rewards with less effort. Additionally, we've introduced a เดี๋ยว time-limited แป๊บนึงครับผม unlock feature for certain materials. เดี๋ยวนะ มาแล้วเดี๋ยวเราก็คงน่าจะได้ลงไลฟ์นะ Stages. เดี๋ยวคงน่าจะได้ลงไลฟ์กันแล้วนะทุกคน Require further explanation. สำหรับการอัปเดตเดี๋ยวผมจะสรุปทำเป็นคลิปมาให้ทุกคนดูกันนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามารับชมผมแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปอยู่ช่องวิโต้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปอยู่ในผมในช่องวิโต้วันนี้อีกรอบหนึ่งก็สามารถถามผมตรงนั้นได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เข้าใจอะไรแต่ละอย่างกับแพทนะครับผม เดี๋ยวจะไปอธิบายที่ช่องเขานะครับผม ก็วันนี้ก็ผมขอลงไลฟ์ไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปกันนะทุกคน ไลฟ์วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย